بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Tou grander, tou louanz a Allah subhanahu wa ta'ala. Se li seki finn kre insan, finn kre limanite, finn kre tou kiksoz ki ena lor sa dunya la, lor sa later la. E tou kiksoz ki existe, se Allah limem ki kre. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, le dernie mesaze sallallahu alayhi wa sallam, li pe rakont enn levennman a bann sahaba dan lepok Banu Israil, dan sa lepok la, ki ti arive parmi trwa personn. Dan sa trwa dimoun la, ti ena enn dimoun, enn personn ladan. Sa dimoun la ti pe soufer enn malad lapo. Setadir, so lapo, kouma nou dir, leprozi, ti pe soufer avek sa malad la. So lapo ti ena enn problem, e personn pa ti pe anvi get sa dimoun la. Deziem dimoun ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe explik sahaba ki Allah tabarak wa ta'ala ti anvi teste sa dimoun la, se enn dimoun ki li ti sov, li pa ti ena seve lor so latet. E trwaziem dimoun ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe explike, pe dir, trwaziem dimoun la, se enn dimoun ki aveg, li pa ti pe trouve. Setadir, sa trwa dimoun ki ena la, enn la ti ena malad lapo, deziem li ti sov, e trwaziem la, sa dimoun la, li ti aveg. Alor, Allah tabarak wa ta'ala ti anvi teste zot, fer bann tes avek zot. E dayer, kouma Allah Ta'ala limem li dir dan Koran, nou lexistans lor dunya ki ete, se kom enn tes. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Al-ibtila, tes. Allah finn kre nou, finn fer nou vinn lor dunya pou teste insan, pou teste nou. Alor Allah Ta'ala finn teste bann la par donn bann la kiksoz. Pa pran avek zot, me inn donn zot kiksoz. Sa premie personn la, ki sa dimoun la ti pe soufer avek lalep, avek malad lapo, enn farishta dan form insan vinn kot li, li pe koz avek li, li dir li, si to ti ena pou demann enn dwa avek Allah Ta'ala, ki dwa to ti pou demande? Li dir, mo ti pou demann sa dwa la ki Allah Ta'ala donn mwa enn zoli lapo. E get ki dwa li demande, li pa dir Allah Ta'ala geri mwa, non, li dir ki Allah Ta'ala donn mwa enn zoli lapo. Subhanallah. Sa farishta ki vinn dan form insan la, li demann li enn lot kestion, li dir li, si to ti anvi gagn enn rises, to ti anvi gagn mal, to ti anvi gagn dawlat, ki to ti anvi gagne kom rises? Li dir, mo kontan samo. Li dir, mo ti kontan Allah Ta'ala donn mwa samo. E Allah donn mwa boukou samo. Alor, sa farishta la, ki ti vinn dan form insan, sa dimoun la pa kone farishta sa. Li vinn dan form insan, li dir ki Allah Ta'ala donn twa shifa, Allah Ta'ala donn twa enn zoli lapo, li fer dwa pou li. E ki Allah Ta'ala donn twa samo. Efektivman, sa dimoun la, Allah tabarak wa ta'ala finn donn li enn tel kalite lapo, enn tel kalite zoli lapo, e sa dimoun la, li finn gagn samo an gran nonb, an gran kantite. Enn valer samo. Sa deziem personn ki ti sov la, sa farishta al kot li pou teste li la. Li poz li kestion, be si to ti ena pou demann enn dwa avek Allah, ki dwa to ti pou demande? Li dir, mo ti pou fer sa dwa la ki, ya Allah, donn mwa enn zoli seve. Pa zis donn seve, me donn enn zoli seve. Konn enn dimoun kan li pena seve, kan pena seve, la ou gagn problem. Kan mank seve lor latet, lerla, dimoun trouv dan enn lot persepsion. Alor, sa lepok la, li dir, donn mwa enn pli zoli seve ki ena. Apre li dir li, sa farishta la demann li kestion, Li dir li, "Be si to ti ena pou demann rises avek Allah, ki to ti pou demande?" Li dir, "Mo ti pou demann dwa avek Allah ki Allah tabarak wa taala donn mwa boukou mouton. E kan li fini ale depi kot sa dimoun la, li dir li koumsa, "Be, ki Allah Taala donn twa enn zoli seve e Allah Taala donn twa bann zanimo la." Kot trwaziem dimoun, kan inn ale, sa dimoun ki ti aveg, li demann li, li dir li, "Be, ki to ti anvi Allah tabarak wa taala donn twa?" Li dir, "Mo ti anvi ki Allah retourn mo vizion." E li demann li, "Be, ki rises to ti le?" Li dir, "Mo ti oule ki Allah donn mwa enn vale bef." Alor, toule trwa dimoun, sa lalep la, seki soufer lalep, lapo, malad lapo, sa dimoun ki pa ti ena seve la, e sa dimoun ki ti aveg la, Allah tabarak wa taala finn ed toule trwa, e toule trwa dwa ki zot ti anvi, kiksoz seki zot ti anvi, Allah finn donn zot. Allah tabarak wa taala finn donn bann la. E Allah finn donn bann la rises egalman. Aster ki'nn ariv ler pou teste sa trwa la. Kan pou teste sa trwa la, Allah Taala anvway enn farishta dan form insan mem, li al kot sa premie dimoun ki ti ena malad lapo. Li dir li koumsa, Allah Taala kan finn avoy sa farishta la, li'nn anvway li dan form enn dimoun ki ti ena malad lapo limem. Li al kot li, li dir li, "Mo ti pe vwayaze, mo ti pe al dan mo karavann, mo perdi tou kiksoz ki ena. Alor, ed mwa. Mo dan problem, ed mwa." Sa dimoun la dir, "Non, mo pena nanye pou donn twa. Sa tou seki mo to pe trouve la, sa tou seki ena la, sa se mo'nn erite avek mo gran dimoun sa, mo gran fami sa. Mo pena nanye pou donn twa isi, ale." Sa farishta la dir li, "Eski pa tomem sa dimoun ki to ti malad, to ti ena problem lapo parey kouma mwa, pa tomem sa?" Li dir, "Non, pa mwa sa, kan to'nn fer erer sa, ale depi la." Pous li ale. Sa farishta la ki ti finn dan form insan la, li dir li koumsa, "Si to pe azir koumsa avek mwa, be plito Allah pa ti donn tomem nanye. Ki Allah Taala tir tou sa bann kiksoz avek twa." Inn ale. Avek deziem dimoun la osi, seki ti sov la, pa ti ena seve lor so latet, li'nn demann li, li dir li, "To kone, mo'nn dan problem la, mo'nn pas par la, tou kiksoz inn perdi, be donn mwa enpe kiksoz avek twa." Li dir li, "Non, mo pena nanye, ale depi la." Isi, li'nn pous li parey. E trwaziem dimoun, sa dimoun ki ti aveg, sa dimoun ki pa ti trouv kler la, li al kot li, li dir li koumsa, Subhanallah. Li dir li koumsa, "Ki kiksoz to kapav donn mwa, to kapav ed mwa?" Get so repons ki li dir. Get ki li reponn. E nou tou bizin vinn bann dimoun parey koumsa. Li dir li, "Get dan sa vale la, komie mouton ena, komie zanimo ena." Li dir, "Al dan vale la, swazir komie mouton to oule, komie mouton to oule pran, pran li, mo pa pou dir twa nanye, komie to'nn anvi to pran li, parski sa se mo Rab ki'nn donn mwa sa, e mwa, mo ti aveg, to'nn vinn devan mwa kom enn dimoun ki aveg, alor mo rapel mo bann zour, alor tou seki to anvi, pran li, to ale, tou sa la se Allah ki'nn donn mwa sa." Sa dimoun la, sa ler la dir li koumsa, "Sertennman, Allah finn anvway mwa pou teste twa." Li dir, "To'nn pas dan to lexame, to'nn pas dan tes, sa lot de la pa'nn pase, alor sa lot de la, Allah Rabbul Alamin finn pran tou seki ti ena avek zot. Bann la finn revinn pov parey, finn revinn kouma zot ti ete avan. E sa dimoun ki ti aveg la, Allah Taala finn met barkat dan so rises." Alor, enn de bann fason, enn de bann manier ki nou pou gagn barakat dan nou lakaz, dan nou rises, dan nou rizk, dan nou manze bwar, se kan nou remersie Allah Tabarak wa Taala. Kouma Allah Taala limem li dir, "La in shakartum la azidannakum." Si ou remersie Allah, Allah li pou ogmant nou rizk. Alor, nou bizin touletan remersie Allah dan tou bann faver ki Allah finn fer. "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Alor nou remersie Allah Tabarak wa Taala sak aksion ki nou fer. E nou resi manz enn kiksoz, nou resi bwar enn kiksoz, nou resi al twalet, nou resi fer ninport ki amal, nou resi fer, bon aksion nou resi fer, ou dir, "Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sa touletan bizin dan nou lalang dir, fer eloz Allah Taala. E dayer, premie mo Koran inn koumanse mem par Alhamd, par hamd, fer hamd Allah Taala, fer Allah Tabarak wa Taala so eloz, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.